Hóde hédin no hodún. Hóde ítara kiyólla giyé hono óba Arkanó, yá dóijjo dóri faraibar somot mazé ziyólot diyé. Ki diya? Ki diya? No mato ká? 18 zon fuain. No dehó? Hóborot hoiyé de no, ere BTV no dehó? 18 zon fuain zin ziyólot diyé. Zin ehón ziyólot asé. Hóde huzur hotodin, incáallah, beci deri no raibó. Bangladec sórkare taráre dibo, bafmar hañsé, bou fuaindor hañsé aái faribó, abar Arkanolla redi óibo, incáallah. Allahumma amin bolen. Hóde huzur, hóde zaito mone accíl ni, fua uggúa dito mone accíl ni, hóde betal. Te betal kiyólla giyós goi, tui abar gom manúic. Hóde dóriyóre, hóde faraibar somot ziyólot diyé. Hóde aññí zaileyó, añár fua di feçáileyó ziyólot dibo. Ki dibo? No mato ká? Ziyólot dibo. Ó bái, yián bul dárana. Ziyólore dhorai, marare dhorai. Hóde huzur, hédin uggúa cóhid ói giyói. Ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Hóde hédin uggúa hañzi giyói. Doijjar mazé uggúa bóle mori giyói, mosjidot no cóhid óiye de. Ki óiye de? Cóhid óiye de. Hóde uggúa mori giyói goi, zibar nam Kobir Ahmod. Cóhid fua íba átiyar solai de fua. Fua íba átiyar solai de ham goijjé de fua. Bout din fore aiyóre maa baf bou fuain saibálla cóhid óiye. Hóde huzur, hétolla aññí no zaidde. Ó bái, tui óilde cúbidabas. Tui mujahed no, mujahed no. Tuittú jihadot zan foribó, tui fiça hábi, tor Allah kobul no goribó. Kiyá? Jihad goríbar somot mazé sairgán táa foribó hoiyí, héçe bútore ziyól asé. Ki asé? Ziyól asé. Ó bái, zin Arkanottú faraibar somot mazé 18 zon fuain, zin ehón ziyólor mazé golaiyé, itarar Allah kobul goijjé, alhamdulillah. Taráttu Rosulor sunnot zinda óiye. Taráttu etodin baade ze fuaindóre Arkanottú faraibar somot dóri ehón Bangla sórkaror átot asé, taráttu sunnot zinda óiye, tará mujahed diyan, sóiyi document, sót proman, 100% Allah mujahid hísabe kobul goijjé de, hono sondeho nai. Alhamdulillah bolen. Tará hoi faribó de añára mujahed. Kiyá? Allah Rosul fiça háiye, tará yó fiça háiye. Allah Rosul tir háiye, tará yó fiça háiye re, Mogor fiça háiye, gañta háiye, guli háiye. Duniyar ek. Dui nombor de, Allah Rosul waiccá táikke, waiccá táikke jihador moidan no sáre, dawot no sáre, zin Arkanor mazé asé, zin aiyóre ziyólot dóijje, tará yó fiça hónor karone, waiccá tákor karone, at baba hái, duñr din no háile, duñr zanai, ek din háile, arek din nai, hosu hák hái, ikká hái, ukká hái, lota fata hái, hén goríyore mujahed zun asé ine, héçe thík moto háni háni fare, dui din uddá waiccá táikke, fuaindór cehera no dehó tuáñra. Zin ziyólot dóijje, en fuain siyon siyon ói giyói. Karon, waiccár karone Allah Rosul ó Mokka loiyé de, Islam zinda goijjé de, Baitullah abar hári loiyé de, jihador moidanot waiccá táki, fattór bani, tarfore jihad finno de, yar fore yó fiça hái baade yó jihad eri no de górot accíl. Subhanallah bolen. Hítara howan goijjé, ek lombor mazé Arkanor zominor mazé de fiça háiye. Dui lombor mazé waiccá táikke. Dui lombor kite? Waiccá táikke, Mok zalemor fiça háiye, waiccá táikke. Tin lombor mazé tará hijrot goijjé. Sair lombor mazé aibar cómot ziyólot goijjé. Yá hoçé goijjé? Sórkar átot ziyólot. Taráttu beggín zinda óiye Rosulor sunnot. Hóde huzur Rosul waiccá táikke funni. Hóde huzur Rosul fiça háiye funni. Rosul daz zaijje funni, tir háiye funni, luwar zara matát goille funni, Rosul fattór bainne funni, Rosul jihador moidanot fiça háiye funni, hóde huzur Rosul hijrot goitte funni, Rosul ziyól háitte né, Rosul, Allah Rosul, Mokkar zominot Allah Rosul ziyól gaga no háçe, Ammajan Hodijatul Kubra rodiyallahu anha, Rosulor hoillar boru bibi, Hodija rodiyallahu anha, foila bibi, Rosulor bibi yó ekku fuare ziyól háitte 3 bosór, ziyar nam Ciyab Abu Taleb. Abu Talebor mazé hóbor háitte, Ciyab Abu Taleb, ze zagar mazé Allah Rosul 3 bosór ziyól háitte, ziyólor bútore fet bóri hána no há, mufassirun ókkole lekédde, bordac gorí no fari, gasór lota fata háiye. Fuare bibi yó ziyól háitte, Rosul yó ziyól háitte, sáhaba keram ó ziyól háitte. 3 bosór Rosul ziyól háitte, ziyól háitte, fiça yó háiye, hijrot goijjé, waiccá yó táikke, edukkún gorí baade Mokka hári loiyé. Alhamdulillah bolen. Hé hísabe ziyól háça hontú aiccé? Rosulor héntun. Hontú aiccé? Rosulor héntun. Hóde huzur bana hóde hóde beggíre thana thani dedde mobailot sai. Hé mobailot sai Rohingya musolman. Tor bútore zodi muhábbot asé de óile, tor bútore zodi Islamor muhábbot, Arkanor muhábbot, mujahedor muhábbot, zominor muhábbot, Busidor, Asidor, Mongdur muhábbot Zominor muhábbot asé dóre, Islamor kolimawalor muhábbot asé dóre, híte ze gurufo boggo ziyarot goijjé dekíyore, fua ibá Arkanor jihad goitto giyé, e fua ibá ziyarot goijjé, faille afsus gor, fua ibálla namazor dua gor. Héçe sai saiyóre, tácара, ó bái, Kualfara bái, tácara faribi de, kintu Arkanot zaiyóre ziyól hári no faribi, fiçaiya hári faribi, uwacca ita hári faribi. Arkanot zai ze uwacca táki faijje, ze fiça hái faijje, Mog bagir fiça háiye, uwacca táikke, héntu abar border korosor ziyól hári faijje, ehóno ziyólot tare mujahid asé, Allah kobul goijje, híte zodi Arkanot zai no fare, híte abar cóhid ói no fare, tare kiyamotor maçor maze mujahid hísabe Allah tulibo. Subhanallah bolen, Allahumma amin bolen, beggín hon Allahumma amin. Te mujahid, hétolla bana ziyól hára, ziyól hára bana, e mujahid zun ehón háitte, tara no. Mujahidottú ziyól hára fore, document Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze ziyól háitte, 3 bosór, bibiye fuare háitte. Yar fore sahaba keram ziyól háitte, yar fore zedún tabiin ól ziyól háitte, taba tabiin ziyól háitte, aimmaye mujtahidin, zin boro boro sarigua imam, Imam Abu Hanifa rahmatullah Imamul Azam ziyól háitte, Imam Malik rahmatullah alai ziyól háitte, Imam Shafi rahmatullah alai ziyól háitte, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alai, fottek boro boro imam ziyól háitte, yar fore héntu aite aite akaber ókkol, Diyobonor ustad, fura duniyare zara elomor bahar, zentu elom cíkaiye, zin fura elomor bahar, Allar woli, zinor kitab añárattu fora forer, Diyobonor ustad Hozorot Moulana Kasem Nanutwi rahmatullah alai, Diyobonor bani ziyól háitte, Islamor karone, jihador karone, Diyobon basaibar karone, din basaibar karone, Islam zinda goribar karone ziyól háitte. Yar fore zai Mahmudul Hasan Diyobondi rahmatullah alai ziyól háitte. Yar fore zai Husen Ahmad Modoni rahmatullah alai ziyól háitte, Islamor karone, Kuranor karone. Cáh Ataullah Muhaddis Dehlavi, Ataullah Buhari sáb rahmatullah alai ziyól háitte, Cáh Ataullah, Cáh Abdul Aziz Muhaddis Dehlavi rahmatullah alai, boro ustador ustad, ziyól háitte, Ashraf Ali Thanvi rahmatullah alai ziyól háitte, Rashid Ahmad Ganguhi rahmatullah alai ziyól háitte, boro boro akaber zedún accíl ustad ól, fottí ekzon ziyól háitte, zedún boro boro ustad. Yar fore ai Bangladecor gótona, Bangladecor zedún boro boro alem asé, zin onora sókore deikkó, ziba fura Bangladecor alemor siyarmen, elomor siyarmen Cáh Allama Cófi sáb rahmatullah alai, Háñthazarir boro buzurgo, híbaye ziyól háitte, Junaid Bahabalnugori rahmatullah alai, Arkanor házar muhaddesor ustad, házar muhaddes, Saikul Hadisor ustad, házar Bangladecor ustad, fura duniyar ustador ustad, ziba Allama Cófi rahmatullah alai, Junaid Bahabalnugori rahmatullah alai ziyól háitte, híba guná goijjé? Fura zibon hayat hadisot tara félaiye, zine neçi tákile soppor, engul sok fagaliye boiçat Rosulore deké, subhanallah. Tara ziyól háitte, yar fore bottoman asé de, siniba de ítara, ehón zai sai fariba, ziba Mamunul Hok sáb, Bagor bái Cabak, Bangladecor Saikul Hadis, Ibnu Saikul Hadis, nizo Saikul Hadis, fuai bafor Saikul Hadis, ziba Mamunul Hok hoile onora sino, Bangladecor ekzon bak, zara waz loi tottora, Mamunul Hok sáb ziyól háitte, ziba Hasan Jamil, Mufti Hasan Jamil sáb, damat barkatum, ziyól háitte, Haled Saifullah Ayyubi sáb ziyól háitte, Sakawatuddin Razi mufti ziyól háitte, mufti sáb, Muhibe mufti ziyól háitte, yar fore Mufti Harun Ezahar sáb ziyól háitte, Mufti Josimuddin Rahmani ziyól háitte, Bangladecor boro alem Mufti areggwá Rofikul Islam Modoni, gura uggwá nai? Ziyól háitte, zedún Bangladecor boro boro alem, beggín ziyól háçiyóre yián óilo de. Kessú ziyólot, kessú ziyólot entekal ói giyói, kessú ziyól háitte, te tara ziyól ká háitte? Tara ziyól ki tara guná goijjé de? No, Islamor ze ham goríbo, imanor ham goríbo, Kuranor ham goríbo, Kuran basaibálla, din basaibálla, dec basaibálla, ar zonore basaibálla, Kuranore zinda raibálla, Kurani hókumot banaibálla, ze ham goríbo, tar fuare fiçaiye aibo, korostare aibo, tolware aibo, fañci aibo, ziyóle aibo, noóile jihad noóibo. Kiyá? Ham yián hontú aiccé? Dahá di de document. Ehón hoiyé de dahá di. Ekbar Rosulottú loiyóre Bangladec foijjonto aiccé. Arkanor boro boro ustade ziyól háitte. Soidul Alom Armani sáb ziyát ehón asé. Híbayó ziyól háitte, híbayó hijrot goijjé. Ziba elomor bahar. Hanif sáb huzur rahmatullah alaihi, añí Buhári awal foijjí. Allah huzurore jonnot dan gorouk. Allahumma amin. Huzuró ziyól háitte. Bout decor maze boro boro alem, boro boro ustad ól, onora itihasot beggíne ziyól háitte, zedún boro boro lidar, mastor ól, mastor ól ziyól háitte, Islamolla. Zedún boro boro akaber ókkol asé, beggín ki háitte? Beggín ziyól háitte. Honnán tulí aiccé? Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Rosul hoódde aññí ziyól aiddi, kiyólla? Islamor karone. Añár sáhaba ziyól aidde, Islamor karone. Añár bibi ziyól aidde, Islamor karone. Boro boro imam ókkol ziyól aidde, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi loi, Islamor karone, Deobondor ustad Islamor karone, imanor karone, Bangladecor ustad imanor karone, Pakistan, Afganistanor ustad imanor karone, 20 bosór lagatar fiça háiye, ho bosór? 20 bosór, 20 bosór lagatar fiça háiye, cóhid óiye ziyólot diye, 20 bosór fiça hái, ziyól hái, fáñci hái, tarfore hoiyé de, "Arkan sarbo na, Arkan hamara hai, kobhi chhudunga nahi." Agor mare, ziyól bede, ziyól medal de, guli cala de, hún cala de, fáñci me utha de. Agar ek bhi hun ka katra baki rahe, ekdom baki uggwá niyat zodi baki tha, agar sine mein jaan rahe, Afghanistan mein agar ek kalima wala baki rahe, tab bhi Afghanistan nahi chhodunga, Afghanistan hamara hai. Subhanallah bolen. 20 bosór fiça hái, cóhid ói, ziyól haçi baade, cóhid uggún haçi baade hoódde, Afghanistan kobhi nahi chhodunga, agar ek bhi iman wala zinda ho. Allah tarár ze mehénnotor karone 20 bosór saiyé Allah. Allah hoódde ebar zuddó gorá no foribó ni? Zuddó goríbolla ki ki anní? Tuáñrattú nái de ín olo. Subhanallah no hoiba? Ebbere zañl o furana cín uddá faiyé bóli. Hono faiyé? Afganistanot. Zañl furana cín mal óite, helikoptar óite. Allah sailé. Hoódde huzur Mog bagi bóle mal ainné. Toré hone hoiyé tui Mog bagi thim onaingar hozon niki? Tui hóbor kafos? Hoódde huzur no, maze maze ekkán hotá, hotá hoilé háli zamela no goris. Hoódde Mog bagi bóle mal beci ainné, hoódde bum ainné, drum ainné, ene faille dua gor, aró zon ane. Mog bagi mal ze aró hédun ane. Hoódde hédun óile ki óibo? Islamolla laf óibo, musolmanolla laf óibo. Kiyá? Eçé hodún mujahid asé dua, tará thame thame hát disa. Mal yián faitam. Allah hoódde amol gor. Ki gor? Amol gor. Allah hoódde osubida nai. Atiyar bóle accíl, giyé de bóle 18 zon. Hoódde huzur, añárattú atiyar accíl 11 zon ottú ni. Eçé ar sát zone añára illa harahari de. Ki de? Harahari de. Harahari diye de deki. Uitará hoódde tuáñra atiyar no dile añára gas loi banaiyum. Hé bóle gas loi banaiyum buli tará. Gas loi banai háli no fuçe diri. Asar gasor gula diyóre no fuça, hoggúa fuça de bóle. Allah hoódde asar gas loi fuça no foribó, no foribó, tui mujahed diya no tái, tor handa deki, sokor faní deki, zikir deki, no laibo, no laibo, no laibo. Mog bagi oça gottú nicá har, lati mari harilo. Lati mari? Hoódde huzur, foila añára 19 zonottú accíl 11 mane, yá hoódde 32 óiye. Hoódde hone di feçaiye, honikka no di feçaiye, itarattú loiye de. Hontarattú? Namatoka. Héçe beci atiyar zun mujahede sala, tuáñra di feçai dini? Namatoka. Sim card de. Há? Hone diya? Hone di feçaiye? Añí di feçai de. Lagai de gone de, CIA sar hoiye na binna de. Osubida ki? Ziyól ki ga ga tara lagai de ziyól hana. Islamot ma beggín asé. Islamot beggín asé. Hoódde moulovi manúic ziyólot toijja beggín usule ba, saite uddo no deba, faile bodduwa gori beçe more fan. Kiyá? Islamot ziyól asé né nai? Namate. Asé né nai? Toi boro boro alem, buzurgo beggín ziyól haçi faille, añára haçi no fari? Islamot bana jihad gora yián ekkán no, ziyól haçaiyo jihad. Mehénnot goraiyó jihad, boyan goraiyó jihad, hók hotá jihad, hók hotá jihad. Yíaiyó zun asé, zedún tábo de goi Mog bagittú mone hoilé 35,000 atiyar dók, drum bum beggín tábo dók, beimanottú za tábo dók, zodi imandar mehénnot gore, zar hók olla te mehénnot gore, Allah hoódde, tuáñrattú atiyar kina no foribó, kiccú gora no foribó. Atiyar kemfottú di feçai de no, raconottú diye de no, sim kardottú diye de no, hontú diye, hélla gori Allah di feçai de. Subhanallah bolo. En gori dol di atiyar. Helmet atiyar, Allah hoódde añí di fari. Allah hoódde añí di fari, hontú diye tui hísab gori no faribi. Jongo Bodor mazé tor atiyar nai. Añctó zonottú asé de 313 zonot, gura asé hoggúa. Uitar 1000 foijjonto kafer, Abu Jehelor gucthí. Etare edukkún, añára edún. Mal edún, hoçé fabi? Allah hoódde, tor ham edún sinta no goris. Tor ham, moidanolla, mehénnot cúru gor, añári nai fathai. Subhanallah bolo. Cúru goijjé, Allah asmanottú ferista fathai, modot goijjé, fiça hái duñr diyé, Allah uitarare bijoy dan goijjé, azadi diyé. Alhamdulillah bolo. Toi hoódde huzur itara edukkún Jordanor mazé zuddó goijjé, Mutar zuddó. Híbar mazé 2 lak foijjonto Ruman sóinno, Itali. Ruman sóinno kafer 2 lak, sáhaba keram 3000. Ho házar? 3000. Kintu fissá no aiyé. Añárar ham jihad gora, añárar ham jihad gora. E 3000 sáhaba, hér bútore Zaid ibne Hares rodiyallahu anhu, Jafar ibne Abu Taleb rodiyallahu anhu, Abdullah ibne Rawaha rodiyallahu anhu, tará tinzonor komandar diyé, ekzon cóhid óile arekzon, ekzon cóhid óile arekzon, híba cóhid óile bouta tará táibo, tinzon óile tuáñra foramorco gorí banaiba. Tinzon cóhid ói giyói, lasottún faisala gorí banaiyé Háled bin Olid rodiyallahu anhu. Háledor átot tolowar aiccé. Ai baade en bábe zuddó, Háled bin Olid rodiyallahu anhu ekku zuddó gorar 2 lak kafer, kessú dai ói, kessú duniyattún jahannamot di feçai, Jordanot bouta gari diyé, Jordan hamara hai. Subhanallah bolen. Híbare hoó de imandar, híbare hoó de ki? Imandar, e iman hoó de inore, آمنوا كما آمن الناس. E bafe iman an, ze bafe sahaba keram iman annil, ze bafe sahaba keram iman ani. Ekzon maiyafua jihador moidanot dur diyé. Hoçé? Jihador moidanot zar, zuddor moidanot, ya zuddó gorí aizar goi sahaba keram. Sahaba keram zuddó céc gorí aiyér, uggúa maiyafua duñrer mumika. Ó maiyafua, tui hoçé zor? Hoó de jihador moidanot. Kiyólla zor? Hoó de zan foribó, tor zamaire cóhid gorí felaiyé. Hétun ammá de abar duñr, ar hoddúr zai hoó de, ó maiyafua, zan foribó, tor báiyore cóhid gorí felaiyé. Ar hoddúr giyé zan foribó, tor fuare cóhid gorí felaiyé. Ar hoddúr giyé zan foribó, tor babare cóhid goijjé. Subhanallah bolen. Ek górot hozon ói giyé? Nizor zamai, nizor fua, nizor bái, nizor baf. Yattór afon asé na? Sairjon, uggúa maiyafuar zamai, fua, bái, baba, sairjon cóhid ói giyói, cóhid ói giyói. Tarfore mumika zar, ó maiyafua, tor bái, tor fua, tor baba, tor zamai, sairjon cóhid ói giyói, tottú ar tuaito zan foribó no foribó? Tor sairjon cóhid ói giyói jihador moidanot. Hétun mazé maiyafua hoó de, añár baba cóhid óiye, bái cóhid óiye, fua, zamai, osubida nai, Rosul ziyata asé né? Allahu Akbar. Ke de? Rosul zibota asé né? Kiyá? Añí funní de Rosul naki cóhid ói giyói. Hanor mazé awaz aijjé, ítara hoó de Rosul zibota asé. Kafer ókkole misá hotá hoiyé de, Rosulore cóhid gorí no fare, fisóttu aiyér. Maiyafua duñri zar, hár dekíya? Hoddúr zai, Rosulore dekí baade hoó de, "Alhamdulillah, ó Rosul, baba giyói osubida nai, bái giyói, fua giyói, zamai giyói, no laibo, no laibo, Rosul ziyata asé, alhamdulillah, añí sair cóhidor sombol." Hozon? Ek lombor cóhidor bibi, dui lombor cóhidor ma, tin lombor cóhidor boin, sair lombor cóhidor zi. Añí sairgán digiri asé attún. Kiyamotor maçot zodi Allah añáre hoó, "اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا." Hísab de, tor kitab for, hísab de. Zodi Allah attú hísab lo, hísab fore, añár fua, feçor fua, tor rastar mazé cóhid goráiyi. Añár zamai gura hále, zamai lage de ottót cóhid goráiyi. Añár baf lon no fai, cóhid goráiyi. Añár bái lon no fai, sairzon cóhid goráiyore añí ekzon accílam de. Añár inor bodola de. Allah hoó de sairzon cóhidor ki asé attún? Digiri asé. Ekka ekka kual bála naki beci? Hé? Toi, tarar hoó de imandar. Hétolla hoó de Allah, "آمنوا كما آمن الناس." Ó kolimawala bái boin, e bafe iman an, ze bafe sahaba keram iman annil, sahaba keram iman annil, e bafe iman an, ze bafe sahaba keram iman annil. Sahaba keram házar házar cóhid óiye, kintu tarattú bou fuain nai. Hozorot Hanzala rodiyallahu anhu, Hozorot Musab bin Umair rodiyallahu anhu, Hozorot Jafar rodiyallahu anhu, Hozorot Abdullah bin Rawaha rodiyallahu anhu, Hozorot Zaid rodiyallahu anhu, Hozorot Harisa rodiyallahu anhu, Hozorot Hanzala rodiyallahu anhu, Hozorot Yasir rodiyallahu anhu, Hozorot Sumaiya rodiyallahu anha, Hozorot Amr bin Jumuh rodiyallahu anhu, Hozorot Hubaib rodiyallahu anhu, Hozorot Yasir rodiyallahu anhu, sahaba keram, in beggín cóhid óiye, Rosulor holizar tukura saza, Hozorot Hamza rodiyallahu anhu, Hozorot Amirul Muminin Umar rodiyallahu anhu, Hozorot Ali rodiyallahu anhu, Hozorot Usman rodiyallahu anhu ajmain, sahaba keram in beggín cóhid óiye de, mirasolla no, bouwalla no, fuaindolla no, haça hono sompotolla no, netagirilla no, ek lombor Islam kayem goríbolla, beimanor gulamittú tolottún basiyóre azadi loibolla, dui lombor nizor zomin nagi haça dec Mokka hári loibolla. Subhanallah bolo. E silsilolla házar sáhaba cóhid óiye, tará cóhid ónor karone, tará rokto donor karone, aziya tará cóhid óiye de tolla, rokto diye de tolla, Mokkar zomin azad óiye, baf cóhid óiye, fuaye hoódde Mokka amar. Zamai cóhid óiye, bouwe hoódde Mokka faiyí zamair karone. Fuainde hoódde Mokka faiyí bafmar karone. Yá aiyó, ó kolimawala bái, ó Ruáingga báiyain, ó Ruáingga maa boinain, zaráttu zamai asé, osubida nái. Zaráttu zamai asé, osubida nái. Fua asé, osubida nái. Kintu beggúnottu asé, asé né nái? Bái asé, nái? Beggúnottu asé. Ó bái, añára zodi sibi dóri boi tái, kintu telfalor tole beci din tái nofaribá, nofaribá, nofaribá. Hoódde huzur, añárar racon dibo bondo nogoribo hoiya. Sim kard táibo, gesor ofis táibo, sabonor ofis, datar ofis. Hoódde huzur, hospital táibo né no táibo? Hoódde táibo. Hoódde beggín thík asé huzur, bañcor ofis asé, beggín asé. Ó kolimawala bái, ho bosór óiye? 9 bosór. Hoódde huzur, añárar datar ofis asé, sim kardor ofis asé, thaingir ofis asé, háiddor ofis asé, hospital asé, añárar fahárari dari der, ere dhein der, letrin der, rasta der, añárattu biya betel óile saitá aiyér, ocúk óile, dhelibari óile, embulans di feçá, ki di feçá? Namaz deka, onora hotá buzó né de, ki di feçá? Embulans di feçá. Hoódde huzur, embulans di feçá. Hoódde beggín asé. Hoódde alhamdulillah. Ítara ki hoó? Hoódde onoráttu sinta gorá noforibó. Onora beggín faiba, beggín faiba. Sinta gorá noforibó. Beggín faiba. Añára acá gorí né, ho bosór dibo? Namaz deka, ho bosór dibo? ADR kard diye, ID kard diye, hé? Bangladecor ID diye, voter ID no de. Añára de inor acá loi boi táikki, ho percent biccác goró, datar ofis bondo ói no fare, sim kardor ofis, háiddor ofis bondo gorí no fare, sabonor ofis bondo gorí no fare. Namaz deka, gesor ofis, ges diya bondo gorí no fare. Keéngorí fare? Ekkán hísab gorí só, Saudi Arobot, Mokkar zominot, aññí uddúa óibar age giyé de. Ziíne héçe zai biya gorí, nati futi cúti táikke giyé de, 50-60 bosór age zai, ziíne bilding óiye 10 tala, fañs tala, ziíne nagorik ói giyói, ki Saudi naki Ruáingga, onnofa, héilla gorí zaiyóre, gorí baade, nizossó gari, nizossó zaga, nizossó sombot, nizossó market. Fusár loile hítara Saudi, héilla ói giyói, kintu lasottu de 50 bosór fore lati mari hoódde, tuáñra ajnobi, Ruáingga, baire óintun. Bilding bañdíye, no de? Onora Saudi Arob horot no zano? Kiyó nai ekana buijjó tuáñrattu? Ki bañdíye? Bilding bañdíye, hoçé tákiyum, zeçé táki de tuáñra bacá. Zaile Bormat zagói, noóile fotót ták. Hoçé ói giyé? Bilding ói giyói, gari ói giyói, zaga giyói, kard ói giyói, foto fote. Ó bái, Malaysiar uzu só. Fún goré ehón, ehóno forbaci fuain seton asé. Fún goré añár loi, bout fuaine fún goré, zuhazuk goré. Huzur, jumar namaz górot foille óibo né? Toi kiyá? Mosjidot kiyá no zar? Fulice dóre. No zaito mana goijjé, óibo fori fela. Kibábe foribi? Juma loi no faile zuror namaz foribi. Toi yaiyo, yián buzaite zaide, bazi ól, Malaysia, bout bosóre bilding goijjé, gari zuraiye, biça zuraiye, sombot zuraiye, mone goijjíl de, Malaysiattú zano foribo, yián añára decó giyói, añára cánti faiyum. Óde óde 40 bosór, 53 bosór boro hoódde, tuáñra Ruáingga, tuáñra bacá, tuáñra dec no, hénkoi fotóttu dóijje, kard faiye, hári lofalaiye, kard sáraiyó, fiça di ziyól golaiye, kard olaré diye, kard sáraiyó diye, hamottú dóijje, lukai táker, zoñlottú dóijje, lasottú dóri dóri hoçé diye, ziyólot gola di, yar fore tarár bou fuain zeçé táke, górot zai, adá raitta goliyoré kolát dóri, théngot dóri, hanot dóriyoré, bussá gañththí só niyalai, añára hoçé zaiyum, dinot zaiyum, cómo do, cómo nai, raitta niyalai, garir rastar mazé zai tiya goré di. Rasta rasta hañder. No fúno? Malaysia, góttu niyala di, hoódde añárattú kard asé, kard nai, tuáñra Ruáingga, tuáñra ki? Tuáñrar kard no solibo, tuáñra bacá. Héen goi, Malaysiat ocánti, Saudi Arobot ocánti, Amerika, Kanada, Australia, zeçé zaiba za, ocánti asé né nai? Ocánti asé né nai? Hé hísabe bái, ze decót zaiyum zaiyum, ze decót zaiyum, kintu honó decót Ruáinggar cánti nai, nai, nai. Honó decót ki nai? Ruáinggar cánti nai. Ekmatro yaiyo Bangladecót, ó Bangladecót, zará Ruáingga báiyain, kolimawala bái, kolimawala, onoráre hoóir, onorá thaime thaime hodún eçé 5 August falon goré, no goré? 25 August. Héçe zai maçor mazé goró, tuáñra mutamuti ziyán añáráre hoctó diyé, jinis eggúa ziyán tulí dórar diri, alhamdulillah. Yián bála, kintu héçe zaiyóre añára bisar sair, hono nohó? Eé? Homoto 50,000 óre óibo, maçor mazé eggúa no lame. 25 August, 5 August or mazé no lame, lame, élla thaime thaime hodún lame, lamiyóre, lal hani bani, hala hani bani, kolima wala eçé fotaka baniyóre, bouta bani, lamiyóre eçé ki hoó, héçe boyan de, añárar bisar gán ót gorí do, hare hoó de, dula báiyore. Hone gorí dibo de bisar? Tíaire hone ezzon? Aññí saiyúm, zettór dhigiri lobo goi. Hone gorí dibo? Añárar bisar gán, onora duniyaittú sai, duniyai fori no aile giyé, hore sar de. Duniyaittú sar de hobo sore. Eé? Duniyai gorí dibo? Hone gorí dibo? Eé? Añára de thaime thaime hoór osubida nai. Ó, kualor mazé thai banoiya bái. Lal hali banoiya bái. Kolima banoiya bái. Ruáingga bouta diyóre banoiya bái. Onoráre hoóidde, sada hoor finiyóre, fen finiyóre, añára zodi eçe dhak mariyóre, duniyaittú bisar sai, zibonó bisar no fabi, bizi faribi de, dhak mari faribi de, zine moidanot lamiyóre añára thaime thaime uzor di, sillai, nare takbir fori, añára zine uzor diyóre añára de bisar gán gorí do, ze hoór, he hotá gún zun hoór, hín beggín zodi Arkanolla bair ó. Dhai uggúa zodi Arkanolla bair ó, Mog bagi faní háibar cómot no faibo. Faní háibar, hozor mari faribo, hozonor mari faribo. Hétolla añárar ham eçé bisar sór no, añárar ham honíkkare buzór no, añárar Bangladecót loi no dibo, cótti ar nai. Loi di no faribo, buzá fariyum de. Hono Amerika, hono London, hono dece dec loi no dibo, no dibo, no dibo, no dibo, 100%. Hóde huzur ki gorí loiyum? Honíkkare buzáibar, dhak mari mari maçot lamiyóre, añára honíkkare zodi engori hát tuli tuli, engori lekiyóre habos dahái, noóibo, noóibo. Kintu ekkán óibo, yián óile nizor rokto dibolla, nizor rokto di, hundiyóre Arkanor zominot zai, jan mal don baade, hono ar rasta nai, jihad baade, nizor zominot zaiyóre zodi jihad gore, rokto de, yián sára Arkan no faibo, no faibo, no faibo. Zodi faito, Bangladec etoddin foijjonto fiça há no foitto, Pakistan loi zuddó gora no foitto. Zodi faito, Afganistan 20 bosór há no foitto. Zodi faito, hendilla Siriyattú fiça há no foitto. Zodi faito, Folostin aijja 500 bosór óiye, ehóno fiça hát asé. Folostinor sairó dhakóttu musolman. Folostinor, añára to Mogor decót accílam de, añára sairó dhakóttu musolman nai, Indiaye musolman no, ó dhakóttu musolman no, e dhakóttu musolman rastro. Añára sairó dhakóttu hono musolman rastro no, añára ekkán gunsi zaga. Folostinor sairó dhakóttu musolman, Katar, Yomon, Oman, Misor, Saudi Arob, Lebanon, sairó dhakóttu musolman, tarfore engori baijjat de, raite dine bum mariyóre, óttu misail mari, nosto nabud gorí házar házar, hoçé faní, hoçé hána, bizat, engori guzoredde. Musolman rastro, sai táikke tarálla fen no forer. Dui lombor mazé Iran, bout gura bosór faraiyé, Iranoré engori maredde, Irane dhak marer, ó musolman bái enol, añáráre saájjo goró, hono dec no mate, nizam mari táikke, tarfore Irane hoódde, zottún foijjonto niyas asé, zottún uggúa gulir dana asé, ottún foijjonto añára Amerika loi hono beiman loi noto cíkar no goríyum, selendar no óiyum, zottún foran asé, kolima asé dóre, uggúa gulir dana asé dóre, dorfare saiyum, Iranor zomin háito no diyum. Subhanallah bolen. Yaiyo, bazi ól, tarár dóil, Iranor dóil dece zodi eto dec musolmanor uzu acá no gorí, honíkkar zai Folostinor fiçedde, fiç di táikke, añárar iyó, añárar saibo? Namaz dega, e dun inore, Folostin Mosjide Aksa, Allar Baitullah re, dui lombor mazé Iranore engori maredde, dhak maredde, hono dec no mate, añárar Ruáingga zodi elóti, 30 bosór zodi añáre buzai, 9 bosór óiye, aró 9 bosór zodi buzai, honíkka no matibo, nuaibo, hóde huzur ki goittám? Tel falottú zodi niyolibolla azzu lage, e ziyól hánattú zodi niyola fore, ei, ere beci din tar iman basaibar rasta nai, e beimanor falanottún, hóde huzur añáre racon detto, hóde osubida ki? Racon ine hái hái, ere yunju ókkole, beiman ókkole, racon dedde raikké de kiyólla ói fare né? Far ór kura bana feledde. Kiyór kura? Deci kura só. Ki kura bana feledde? Deci kura sóre faror kura. Fua uggúa zibá uçánot diyóri, bilor mazé duñriyóre, rastagát duñri, dóro, fua ibá dóro táke. Háñsura cíka no fare, ita háñsuri fare. Zibá bildingor bútore táke, híte duñri uddá no zane. Hí duñri no zane, uñti foribo, céçottú lagaibo. Hí faror kura dóil. Geramor fuain de, thonor fuain le saiyó. Thonor fuain, betele hái mele naddi fore. Buijjó né? Toi yaiyo faror kura boni zaiba goi de. Ó bazi ól, hé hísabe raconor acá bad do. Sim kardor acá bad do. Ar zone dec loi dibo baddo, foror acá baddo. إلا تنصروه فقد نصره الله. Allah hoódde, ó Ruáingga, tuáñra no zaileyó, añí honó decóttu mujahid fathaiyum. Battún Allah subhanahu wa taala añáráre nizor deccán nize loibolla, hás gorí Malaysia zedún forbaci, bair decót forbaci, añí onoráre abedon zanai, onuród gorí, tuáñrar théngot dóri massai, zará faro, tará aizogói, nizor decót zaibolla. Ó forbaci báiyainol, bóinainol, dui lombor mazé zará aní faro, tará Arkanolla zane male saájjo goró. Añára zeçé eçé así, zeddúr fari eddúr mal zan dibolla toiyari óum, toó no faille nizor fuzi dibolla toiyari óum, zama dibolla, toó no faille zará no fari, tará guná dhilet gorí, aijjó óite mobailor guná, gibotor guná, zulumor guná, harami gunáre dhilet gorí di, faille zaiyum, no faille zará zar tarálla dua goríyum, hás gorí Iran, Folostin, Arkanor zominolla dua goríyum. Allah fottek zonoré nizor dec, nizor bagi dhennin der, íba Mog bagir kobzat ói giyói, Mog bagir. Át dibo baza nai, gat dibo baza nai. Hélla maiyafuaindóre nize training der, hélla juan maiyafuaindóre nize gaur uçer, hélla maa boinore nize zulum gorer, házar báiyaindóre nize, maiyafuare nize beccót báiye baza no de. Diye, no mate, maitte, báiye baza diye, kum maijje, koros soyat diye, guli goijje, boine baza diye, boinore maijje, mare baza diye, mare maijje, cuddor bafe baza diye, bafore zora félaiye guli goijje, házar Rasidun Busidun maze, ehóno maa boinaindóre zulum gorer, uggwá rait nai, din nai, raite dine zulum gorer. Ó kem 20-r musolman, Rohingya musolman, kem 17-or musolman, kem 18-or musolman, Edda Bilor musolman, Baluhalir musolman, kem 19-or musolman, ó Telfalor tolor Rohingya bái, Salbagan zadi murote Kutufalong foijjonto bacon zorote, zara eçe kolimar dabi goror, musolman dabi goror, tufi di, foóri diyóre, zubba gat diyóre, Subhanallah fori fori mosjidor kunot boi táikko, tor nomaz kobul no óibo, no óibo, no óibo. Musolman dabi no goris, karon tui ek fuçayor sinta no goros. Busindor Rasidor maze maa boinor gaandor uçer, juan maiyafuaindor át der, maa boinaindor gaur uçer, juan fuaindore dórer, mare haçer, babore haçer, ar eddin fuaindore zora der, házar házar maiyafuaindore de training der. E foijjonto tui Subhanallah fori fori boi táikko dóre, Arkano no fabi de no fabi, jonnot no fabi. Tor iman bezal. Tor iman dui lombor, tor iman dui lombor. Karon, hóde huzur, hóde sura hótom fora dile suab, hótom fora dile. Onora hoiyó na, noile guná hoiyó na. Hótom fora dile? Ebe no uddá mate gó. Tóile nasile? Yad hoi faijjó? Hótom fora dile? Suab. Kul huwallah foille? No mate. Kul huwallah zodi sura Ikhlas tinbar foredde óile ek hótom Kuran Corifor suab. Alhamdulillah. Hóde kul huwallah foille suab. Kuran telawot goille suab. Zikir goille suab. La ilaha illallah. Zeto fore eto suab. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Buhári Córifor asé, cécottún. Híba zodi honíkka 100 bar fore, binna durjog, ratiya neri beccót, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Héddur hoóni failleyó, subhanallahi wa bihamdihi, 100 bar hoiyé dé óile, doijjar fena borabor guná óile Allah maf gorí dibo. Alhamdulillah. Allah añáráre zikiror sáñte solibólla toufik douk. Allahumma amin. Estegfar zodi fore, astagfirullah, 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 zeto beci foribo, eto guná maf goribo. Forat tákile Allah tare masum banaibo. Alhamdulillah bolo. Zikir goille suab, Kuran telawot goille suab, hótom fora dile suab, namaz foille, tahajjud foille ki? Tahajjud foille Allar oli boni fare. Tahajjud ki boni? Allar oli boni fare. Hóde huzur, etolla zikir gori, fori matát dile, namaz dile, zubba gat dile, suab. Tobbir sora atolla zikir goille suab. Hóde huzur, etolla tobbir sora eno di, miswak eno di, hóde huzur, tahajjud eno di, zikir beggín eno di. Kessú eno di, hóde zikir gorat táki Kuran fori rati dine. Hótom fora di sáttái ekbar. Suab keén óibo? Óibo né no óibo? Óibo. Ebar buzo. Tahajjud foille juab diyo onora. Juab no dile añí munajat gorí diyum. Tahajjud forile suab. Kuran telawot goille suab, dabol suab. Zikir goille, la ilaha illallah di forat tákile zeto fore eto suab. Edda gottú góror maze oin dóijje. Ki dóijje? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saso, kire bái na? Uitaró gór furi zargói. Hé beça, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amso, ke? Hoódde tarár gór furi zargói. La ilaha illallah. Añí zikir goródde no, goddon asé, gúca maile guna no óibo. Héçe kiyór zikir? Añáre be sóiyi, be sóiyi fatawa. Héçe kiyór zikir? Ebbere dhaári garar Mamunul Hok sábe ekdin boyan gorédde re. Hoódde hé tunor mazé híbar dóri foirot mela de. Ki hoiyé de? Kiyá? Ite óile tar bútore zulumi asé. Ki asé? Zulumi asé. Tuñí ze tunor mazé zikir gorór, goró, osubida nai, zikiror suwab. Tuáñr dháke oin dóijjo de óile zikir bad de. Ki bad de? Zikir bad de, oin niyon foroz. Hoódde huzur, añí to théng ekkán leng mikká, hé dur dure zai no fari. Sasa, zai no faro, mati faro na fari dhak mar. Folanar górot oin dóijje furi zargói, hoó no zaibo? Mati fa. Hoó dhak mar, tolla foroz. Zikir nofol, utaror gór niyon na foroz. Fua uggúa fanit foijjé, dufer uçér. Beçiyain ók fua ók, beçiyaine hásuli no zane. Hoódde huzur, beçiyain tulíle guná, hone hoiyé de guná buli? Beçiyain tulíle guná thík asé, sotor fanit táile guná de. Íba foriyaré awi táikke eçe fani gólor goi, eçe guná, e guná ni, híbare, híbare ek durot dóri tul, kiyal berai dór. Dóri tul, tolla foroz. Maiyafua íba morile, kiyamotor maçe tui zalemor hátarot uçibi. Hétolla masala beggín eddhilla no, masala beggín eddhilla no. Hoódde huzur, misá hotá hoilé guná bóle. Dhahaite duñrar ekzonore. Duñraire rasta íba bái giyé, itikka goillé. Lottaiyé, giyé ki báine duandare lottaiyé, sodor. Hoódde ikká giyé de, ite hoikká giyé de, ikká na? Uikká giyé wa. Giyé de ikká, dahá diyé hoikká. Giyé de foccím mikká, dahá diyé de uttor mikká. Ar zone hoódde tui beça nuwar duwai foror misá hotá hoilí. Tui nuwar duwai foror misá hotá hoilí. Accá, zodi misá hotá no hoó, durar din ki? Eçé hodún abar nuwar duwa fori dhahaiti goré. Asé né nai? Ze beinsafi goré, híba komandar ók mone hoilé, híte tuwaliye dahái no diba, híba hodún uitar dóil. Guccá no óiba. Añár hotár mazé, añár córiyote zeilla asé, éilla hoóide, híba ze gurufór komandar ók goi. Ze zulum goré, híte zalem. Híte ki? Zalem. Hoódde huzur, hoódde guruf híba thík nai. Kiyá? Hoódde nicá há. Kualor dukana faillam. Tobolikor mazé ekzone gaza háiye, tobolik thík nai. Namaz dóre. Añár matát fori aiccé, zubba aiccé, tobolikot zai. Subhanallah no hoiba? Añár bouwor burhá bodoille, hór bodoille, mobailor nombor bodoille, hoçé za? Tobolikot zai. Añí manúic fonná fori ze dum fai, tobolikot zai elóm hé dum fai. Alhamdulillah bole. Tobolik no sáriyum, kiyamot foijjonto no sáriyum, jihador moidanot zailé goriyum. Allah kobul gorouk, Allahumma amin bole. Héçe sole, jihador moidanot tobolik sole, Fazail Amal, Muntakab Hadis, hoçé sole. Muntakab Hadis hoçé sole, jihador moidanot. Fazail Amal, jihador moidanot. 6 nombor, jihador moidanot. Tobolikor fura nezam hoçé sole, jihador moidanot sole. Héçe saiyó, zarar mujahed fuain asé, tockilor fuain, taráttu fusár loiba. Jihador fura foundeconor mazé tobolikor fura ki asé? Usol asé. Askar zin asé, beggín eçé asé. Allah añárar buzibar toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe ekzon fanit foijjé, ki foijjé? Fanit foijjé. Foroz namaz, zuhuror namaz foroz, asaror namaz foroz, hor hát, sair hát foroz. E namaz foijjé de, namazor niyot bainné, dháke, mosjidor dháke foór, mosjidor dháke foór, foóror mazé fua uggúa luça loi giyé de, eçe goilló. Gura fuainde guzoredde, fua uggúa fanit foijjé, ítara ezzone nami no fare. Kintu gura, hítiye foribó abar. Zettót guzorer, héçe ekzone aiyóre hoódde, "Sasa, ó huzur imam sáb," imam sábore hoódde, "Fua uggúa fanit foijjé goilló, fua uggúa fanit foijjé gólor goi. Te tunot ki gora foribó? Namaz hor hát, dui hát óiye, hor hát óiye, ar dui hát foórot for." Hor foribó diya? Foórot. Hoódde huzur fara zaibo né? Zikká fara foribó, huzur tui sale badir hoikká foribó. Hé duramma namazor niyot eri di hár basa foribó? Hár basa foribó? Fua íbar basa foribó. Fua íba moille Allah dóribo. Islam beci cúndor, Islam beci asan. Beha gorí félai de añára. Toi yián buzaidde, namaz foroz, kintu bas ottór mazé namaz eri di zaito hoiyé, ar zonor basaibolla. Misá hotá hoón jayez nái, ar uggúa zalemottú basaibolla hoón na jayez asé. Sob somoi no abar, kobira guná. Yá yó, ebadot ki hoiyé de? Zikir goille sowab, telawot goille sowab, namaz foille sowab, tahajjud foille sowab, tahajjud foille sowab. Hoódde huzur, one ki hoó, tahajjudor mazé sowab añí zani. Añár ustad ókkole tahajjud foitte añí dekí, tahajjudor fozilot añí mazé mazé za fori kiya, tahajjud fozilot asé, faitto foittí no foittam, no fari. Cesta goriba, cárte ebbar óile foriban. Allah beggúnore kobul gori louk. Allahumma amin. Tahajjudor mazé, añí zedún Allahwala dekkí, Allahwala óiye de buzurg dekkí, beggín tahajjudor amol, miswakor amol, sunnotor amol gore tará beci. Foroz nomaz beci beci fore de no, sunnotor amol de, nofol ebadot beci gore. Ere, toi kintu Kuran telawotor suwab, hótom forar suwab, tahajjudor suwab. Kintu jihador moidane dhak diye, tohón hoçé? Hoçé za foribo? Jihador moidan. Tahajjudor tuáre dami, jihador moidan. Zikiror tuáre dami, jihador moidan. Kuran telawotor tuáre dami, jihador moidan. Hóde huzur azan diye, jihador moidanot for. Subhanallah bolen. Namaz hoçé asé? Jihador moidanot to asé, héçe namaz for. Hóde huzur, añára zikirot así, ebadotot así, hétolla huzur zane fari. Hóde huzur, ze zodi zikir gori, zodi dua gori gori, zodi dec faito, dua gori gori, zikir gori gori, tahajjud gori gori zodi dec faito, Bangladecor hedún tahajjud wala hono decot nai. Añár zana mote, Bangladecor hedún hefzahana madarasa zedún alem buzurg, mufti, muhaddes, hono decot nai. Bangladecor zedún alem, Bangladecor hedún madarasa, fura pitibir mazé ek nombor foribo hoiye. Madarasa, hefzahanat, alemot. Kintu Bangladecor edún tahajjud wala, zikir wala, edún táki baade, eto boro Shaikhul Hadis táki baade, madarasa táki baade, zikir wala táki baade, Pakistan loi kiyólla zuddo gora foijjé sai? Juwab do na, hono zon buzurg táile. Pakistan loi 71 salor mazé zuddo goijjíl ya, itara Kuran fori fori táki faitto? No, de Kuran no de, Bangladecot to Kuran wala nai. Hefzahanar mazé fori fori táki faitto, madarasat tahajjud fori fori hótom fora di di táki faitto. Ó bái, jihad ek jinis, hótom fora ek jinis. Jihad ek jinis, hótom fora. Onora fisor gune matá. Jihad ek jinis, hótom fora arek jinis. Zikir ek jinis, jihad arek jinis. Tahajjud ek jinis, jihad arek jinis. Tahajjudor mazé suwab, thík asé, kintu jihador moidanottu dhak diye, age jihador moidanot za. E tahajjud zikir eçe no, jihador moidanot. Hoçé za foribo? Hoçé moidanot? Jihador moidanot. Bái hísabe, jihad zodi zikir gori gori, dua gori gori zodi dua goille Allah kobul gore, thík asé, duar fozilot asé. Ar dua mukhul ebadat. Allar Rosul hoiye, dua ebadotor mogos. Dua goille Allah kobul gore, dua beci dami. Tuáñra sob somoi Allar hañse dua goriba, sokor faní zariba. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formar, háñsare hom goro, hañdare beci goro. Hañdar mazé dam asé, من بكى من خشية الله حرم الله تلك العين على النار، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Honikka koborore dhorai, jahannamor azabore dhorai, Allar azabore dhorai, gunare dhorai, sokor faní zaijje dóile, sokor faní meçit fora no foribo, no foribo, sokor faní galot aibar age age zibonor guna maf. Alhamdulillah. Sokor fanír dam asé né nai? Asé, kintu hañdar mazé dam asé. Ó bái, kintu dam tákileyó zetunor mazé jihad foros óiye, jihad gora foribo. Ebar tui dua gora bad de, zikir gora bad de, tahajjud bad de, age hoçé za? Jihador moidanot. Zodi jihad gori, zodi zikir gori, tahajjud gori, Kuran fori, zodi dec faito, Allar kosom, Bangladec, Bangladecor mazé lakor manúic cóhid óiye, maa boinan óiye, hom fokke maa boinan 20,000 óiye bóle. Maa boinan, furuc fuain, házar házar pablik, bura óite, hoicca óite, gura óite, Pakistan loi zuddo gorat cóhid ówa no foitto. Zodi zikir gori, Kuran telawot gori, dua gori zodi dec faito, gora foitto né? Zeçé dua no sole, zeçé dua no sole. Onora ekká mesal di hoi fariyum né? Ekzone bóle kéti goijjé, ki goijjé? Kéti goijjé, duizone ekku fore, ek kuça uggúa, ek kuça tuggúa, ek kuça tuggúa. Ki goijjé de? Mani dhake dhake goijjé deri, ekzone uikká, ekzone bilot, ekzone bilot. Dui zagat kéti goijjé, duizone ekku fore bondú. Ekzonottú kétir mazé hora aiccé korot, ful dóriyóre kira dórer. Itar kéti aijjó gura. Hóde bái na, eçé fatá de neçe táke gas tala, tor kétir hóbor ki? No dehón né, háiyore keén goijjé? Aga bóle dúr óile hái fela. Hone? Hóde cóijja loi, gada loi, itara beggín hái fela, raitta cíyalla, cóijja beggín hái. Hóde tui ki gorós? Hó ki gorós mani, hótom fora di. Ki bóle? Ebbar uzurore hóde, bái na, nam mukandar ka, namaz foitto giyé bóle fozorot. Hóde uzur, kéti gan hóde sóoli no farir, ekka ekka fata niyolile cóor hái fela. Hóde tóile giya gossé na, faní fara margói. Faní ek gora diyé bóle, híinore bóle ek deromot niya diyére só gora goijjé. Hó gora goijjé? Só gora híin beggín kéti aga gura fatat faraman mari diyé. Ói ye faní fara maijjé, binna saádde, gujjor dá félai bóle. Ela hoó, aga háliya gujjor dá félai. Itattú matá hóraf ói giyói. Zuhuror namaz foittó giyé. Bana, bútore kaná forot ban daktar foijjó. Hoódde huzur, onor faní fara thík nái, hétolla. Hoódde kiyá? Hoódde dui lombor faní fara. Hoódde thík asé, tóile tabis niza. Tabis diyé bóle duwa tinnúa. Híte kompiutaror mazé sábai 200-300 zoit bóle tabis ínoré. Hocót goijjé kompiutarot nizai, bec goijjé tabis ínoré. Fottí gasór gura gura bóle tabis bani diyé. Raití bagiyé, tar foddin bóle ekkuare sói félaiye. Ekka kaicíl dé aga, híin uddá mari diyé. Yá mosjidot no za. Huzure hoódde, ki hóbor báina kétir, ki óiye? Hoódde tuáñr tabis uddá hái félaiye. Tuáñr tabis uddá. Faní fara hái féla, tabis ó hái féla. Hoódde bazi ar faní fara tabis ó no loiyum. Ekzone hoódde hótom fara de goi. Híte bóle kuñçar mazé diyé de hótom fara. Hoódde diyé de. Eçé Bangladecór mazé hoddúr motorsaikelor uore hótom fara de, buçot tulí hótom fara de. Kiyá hótom fara bóle buçot no za de tolla. Añçi no fare de bóle. Garir uore hótom fara de bazi, hótom fara de zani fare. No mato ká? Théng du zani faille, toi kobor ziyarot gorá beccór mazé gaur uçán foribó. Onora entú táiyore Rosulullah durot no bezo, toi keéngorí zaiba dur dura? Nauzubillah. Tuáñr maa baf Arkanot, tuáñr maa baf Saudi Arab, Malaysia, entú ziyarot goráre hoçé foóñsiba? Subhanallah bolen. Foóñsibo, Allah foóñsai dibo. Allah ki dibo? Foóñsai dibo. Waz sára Malaysiattún hoóde, waz gorí de hoçé añára kempot, Bangladecót. Toi waz sára entú duwa hoçé no zaibo? Oboicco zaibo. Toi aiyó, ki diya? Hótom fara diye de bóle kétir mazé. Mani uitará dehé fán, hantara. Giya, cúore, gada, zuna hái félawa, hítara dehé fán diye bóle. Hótom fara di duwa tuwa goríyore ói giyói. Dui din baade saádde, héçe ekka ekka fútthil de abar, híin ekkuare cóñr hári niye, cúore. Yar hótom fara no de. Hóde kiyá? Hótom fara yó bezal, hóde duwa yó bezal, tabis ó bezal. Tabis ó hái féla, duwa yó hái féla, hótom fara yó no mane. Hó no mane de? Cúore, hó no mane de? Cúore hótom fara yó no mane, duwa fara yó, faní fara yó no mane, tabis dile yó hái féla bóle tabis ó. Hóde ar no háribo. Kétiye durot eri dini zam mari táke. Íte ebbere bar kúle, thiara thuara bar félai. Ehón ói bondú ekzon, areggúa bondúye hoódde, "Bái, tor kétir hóbor ki? Tor kétir?" Hoódde, "No dehón na, hái keén goijjé? Hái keén goijjé no dehón na?" Ehón saádde ói kéti guñça hái félai. Kéti guñça kessú nái. Hoódde, "Ki ki goijjós?" Thiara no hoódde, keén cúduri thiara di sa. Toi ki ki goijjós, ki goijjós mani faní fara di, hótom fara di, tabis di, ekkúa no mane. Tor buddí hone diye? Ki hoiya? Hé biyakkol. Tor buddí hone diye? Cóorolla dhiki hótom fara dito hoiye de. Hótom fara eçé dito hoiye de ni tore? Cóorolla tabis dito hoiye, tore hone har buddí loiyot? Hóde imam sábe diye, imam sábe diye dhiki de hone dibe de tore? Hóde faní fara di. Hoi! Ala ala hotá. Hóde ki goittám? Cóorore sómole de hótom fara di, tabis di, faní fara di no. Hóde ki di? Tor uggúa dua dahá di. Hóde añáttu fonno hamaiye, fora no foribo íba, íba gora foribo de. Ki hoiye de? Ítare fora foribo de ari. Hóde añáttu nuaiye, añá no foribo, íba gora foribo de. Hóde ki? Tore dua dahá di doan goi. Dolla diba de, dola aiccé bóle. Gas íba tut, añsar gasot tuli diye, añsar gas sino né? Etto dheil uggúa haça bái, mazor uggúa haç. Haçiyóre fañçar dhaç sino né tuáñra? Fañçar dhaçor dór cúnduri sañsi diye. Hóde tore añí uggúa dua dahá di. Eçé hótom fara de tabise dua egáno de. Cúor sómole de hótom fara di no. Keéngorí? Laçí ibá lo, gujjattú dóri no dóris, hontú dóribi de, agattú dóris, fañçar dhaçor dór gorí dui etta gorí. Hóde dua ibá hoilla foribo, ibá foribi de raitta. Ó, tor zaddua dikkán gira hañsar dekí. Zaddua ibár hañsa loi, hér uggúa futti gasór dhua asé bóle. Tottú uggúa hala kuth asé dua matát de de raitta, cítot to hala kuth ibá matár mazé tufi só gola di, zagin ibá gaat di, mas di félabi, tore dahá no de fán. Luçi tábi tui. Luçi zen, tore meir dhola, zaddua, naki manúicor nofa, mucé hoóil uddá no lorbi. Hone hoódde, bondúye cíyar de ar uggúa kiti ola ítare. Eçé ar hótom fara yó no dibi, tabis ó no dibi, zeçé eçé hótom fara de, tabis gari de faní fara. Deri hodún zaga asé, zikká ikká faní fara dos. Hóde ki goittám? Dua ibá dór, tui dua ibá foillé bála óibo, añí hoiddí bagor. Íte fañçar dhaçi bála, morottót bát hái raizar hoçé dór, hóde aijja ham asé. Híte buddí ibá dóri, ar zonor bondúr, ói, dua hañsat aiccé, hoçé aiccé? Kétir hañsat ai, thiañra ekka ekka bañdá accíl, ar dókkuli dhoóñr gorí diyé bóle. Íte zaddua hañsa loi, zennán tui gólówa fóñça asé, ennar gujjale zaddua hañsa luçí táikke, cítarar mazé ki aijjé? Gasí baijjé, zibá sañsí óre diyé bondúye. 10ta 11ta baijjé bóle, íte ben no loriyóre, nizam mari táikke, mane ki jaddúa naki manúic hon no fa, zagin gat diya. Aste aste bondú une aiyér, honne, kéte hadin, tabis edde faní fara no mare din. Aste aste goler gái. Aite aite dhake dhake ai hoggó goille. Hé durot uiththé, golot diya. Hén bafe de diyé bari, auzubillah no fore, bismillah no fore. Edde bismillah sára. E durot mari diyé. Bari de dara bái, ki bái? Uggware zehón diyé, itar tháki zehón wa gori félaiye, uitara. Hé durot maze dur Ayatul Kursi fori fori. Hén bafe dur diyé, satta tiya no ódde de. Hoçé? Giyé ebar, bondú ókkol táki ki hóbor? Hóde ek sátta óiye, ar no óiye, hóde ebar abar sára laga. Ki laga? Lagai, faní di, mac furai baade ki dóijje? Abar ful dóri kira dóijje. Bondú ki hóbor? Hóde aiyé né? Hóde cúoror gucthí no diyé de mac, dui mac óiye. Hóde baade etó din zodi buddí torkan dóri dam. Hóde añáttu fusár gan óros. Hóde añí itaráttu buddí dóijjilam, uzur tará hoiyé de, ami sáfe hoiyé de, faní fora dile bóle fata dhoóñr, hótom fora dile bóle bare, tabis dile bóle asór bisór no fore. Ó bái, fuare bute sibile faní, bute sibile tabis dile haçe de, dhoraile faní fora dile haçe, bifot afot óile hótom fora dile haçe, cúor zadde gadá zodi kéti há, hótom fora dile ham no óibo, no óibo, héçe fiça de, héçe laçí, héçe ki? Héçe laçí, yá yó, ó kolimawala Ruáingga bái, ó amar adoror holizar telfalor tolor musolman kolimawala bái bon, onorar théngot dóri maf sai, e Mog bagittú zodi dec luwa fore, sorkarottú dec luwa fore, e zalemottú zodi dec luwa fore dóile, hótom fora dile ham no óibo, no óibo, waz fora dile ham no óibo, zikir goille ham no óibo, tahajjud foille ham no óibo, fori bañdile ham no óibo. Erek mosjidor kunot bándar hótom fora zikir gori, dua gori gori, sókor faní zari óre, Mog bagi dec no dibo, no dibo, no dibo, no dibo. Hóde huzur ki dibo? Cúor zare zendilla hótom fora di ham no de, tabis dile zendilla kéti hái fela, yá yá hái fela yó, hóde ki gora fore? Cúor duñrate zendilla laçí lage, e Mog bagiye honodin zikir gori ére dua goille dec no dibo, taré yó goddana bera fiça diya foribo, noóile dec no fabi. Ki diya foribo? E Mog zaleminore laçí sára, fiça sára, dec no dibo, no dibo, no dibo. Toi zaiyóre dorja hátat zai, onora beggín hótom fora dógoi. Faille tude guli gori dibo diri. Namaz dóga. Ére dua gorat táile dec dibo na? Hé? Namaz dóga. Toi dua gori zodi dec faito, toi Rosulottu dua no aiccé? Namaz. Sáhaba keramottu dua hom aiccé? Hé? Sáhaba keramottu dua hom aiccé niki? Ítarar dua to kobul. Tarar nok borabor no óibo, fura ummot beggín dile yó. Kintu tara dua gori no zainto né? Ítara e dua goijjíl, Mokkar zominor maze dua goijjé. 13 bosór goijjé dua, 13 bosór waz goijjé. Yar fore Allah hoódde Modina za, barit hobalai de. Hoçé za? Modina giyé. Héçe dua gore, nise buza. Allah hoódde ebar ar dua no goris. Dua, zaha goijjós goijjós, gúor baza nai. Ebar ahalak no dahais, ebar thánda no tákis, ahalak no dahais, ar dua fara no dis, ki goittám? Ebar laçí lo, toluwar lo, gamsa matát asé de ki ailot ban? Hone hoódde? Allah. Ki ailot ban? Bandiyóre ebar zuddor moidanot za, ahalak no solibo, no solibo, ebar zalemore fiça de. Ki de? Fiça de, jihad gora cúru. Jihad gora cúru. Toi Rosule dua gorí loi no faitto dec. Uhudor moidanot fiça há foijjé, dat zara foijjé. Hé? Tir matát goille eto fiça hái waiccá tákiyóre. Jihad kiyólla goijjé de ummot? Fura Ruáinggare cikká diye, ummotore cikká diye de. Zaleme Yuhudiye, ín yar ducmon no, Israil yar ducmon no, Mog yar ducmon no, Rosulor zomanar loti ducmon. Íne ze kolima foijjé, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kolima foijjé de óile, zara mumen, zara kolimawala, Rosulor kolima ze foijjé, e kolimawala musolmanore kucíye honodin azadi no dibo, dec no dibo. Rokto dewa sára, hún dewa sára, jihad gora sára, fiça sára, honodin zaleme dec no dibo, no dibo. Rosulore Allah dahá diye ki de? Hoçé za? Jihador moidanot za. Hoçé za? Jihador moidanot za. Ebar zai zuddó cúru, ki cúru? Zuddó cúru. Toi jihad gorár sistem añárar, zon añárar ham. Za asé taále bairon añárar ham, basbar bebosta gorá har ham, Allar ham. Toi sáhaba keram rokto di jihad gorí Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jihad gorí ki loiyé dé? Hé? Dec yián loiyé. Ek lombor ki? Imanor mehénnot goijjé age. Ki goijjé? Iman. Dui lombor, jan mal accíl dé nizor jan loi mal loi jihadot laimmé. Tin lombor, hijrot. Ki goijjé? Hoçé goijjé? Mokkattú hoçé giyé? Hijrot. Hijrot goille laf ki ó? Hijrot goille dil báñgi zagói. Ki báñgi zagói? Dil báñgi zagói, norom ói zagói. Ya dehón aiccé, eçé ya buzér ebar. Tel falot goille mottor tottar gór ki jinis? Firisor mas sai mottor gudar mas ki jinis ya buzé. Zehón ei hañtta hañrit goille ziyólhánat ebar buzé nizor zomin, nizor alor sóil, dan ki jinis, torhari ki jinis ebar buzé. Te ebar fetture Arkan. Yá yó Mokkattú zehón Modina giyé, dil báñgi giyé sáhaba keramottún, ó Rosul, Modina gom nola, hoñtta zaiyum hoó, jihad gora foribó, redi ói giyé. Tarfore Mokkar zomin zalemore háito no diyum, Mok bagire. Hén hoi sáhaba keram redi óiye, 7 bosór fore 8 bosórot Allah hoódde ebar za, añí tor fúañra así, innallaha maana. Allah Mokka loi diyé, kiyólla loi diyé dé? Ham hoón goijjé ítara, hijrot goijjé. Yárfore jan mal loi mehénnot goijjé. Yárfore ziyól haitté. Kintu poripurno iman, iman mane Allar biccác gora. Ki gora? Ziyól haitté mani. Yá yó, Arkanor Rohingya zun asé, ínottu dec lagile, ek lombor iman laibo, ki laibo? Ek lombor iman, iman mani Allah fare. Iman mani ki? Allah fare. Allar dhor, gunáttu basa foribó. Dui lombor, ek lombor guná sári diya foribó, dui lombor, honikka no fare, Allah fare, Allattú loiyum de. Hattú loiyum de? Allattú loiyum de. E hotágan biccác ówa foribó. Yárfore nizottú jan asé de yián loi bar ówa foribó. Mal doiyattú ki diya foribó? Zaráttu mal asé, tará mal dibo. Jan loi, mal loi diniyan dibar, alhamdulillah. Zodi mal dibar, íte jan di no fare, mal dibo. Zattú mal nai, íte jan loi toiyar óibo. Yárfore ziyól, yárfore ki? Hijrot to ki ói? Hijrot ki ói? Hijrot añárar gán aigiyé no da? Hijrot, zan Rosul sallallahu alaihi wasallam goijjé, sáhaba keram, añára yó hijrot goijjí. Rosule hijrot goijjé de, zaleme zulum goijjé, fura diyé, maijjé, dóijje, nizzaton, fottí zagattú goijjé, gúm zaito no de, háito no de. Lastottú Modina hijrot. Yá yó zalemor zulumor karone izzot basabar, iman basabolla Rohingya musolmanottú hijrot gora foijjé. Ekkán fai giyói Rosulor daitto añárar ai. Ek. Dui nomboror maze ziyól. Rosul ki haitté? Rosul ki haitté? Ziyól haitté. Hóde huzur ziyól haça, hóde hédin no hódun. Hóde ítara kiyólla giyé hono óibo Arkanot, yá dóijjo dóri faraibar somot ziyólot diyé. Ki diya? Ki diya? No mato ká? 18 zon fuain. No dehó? Hóborot hoiyé de no, ere BTV no dehó? 18 zon fuain zin ziyólot diyé. Zin ehón ziyólot asé. Hóde huzur hotodin, incállah beci deri no raibo. Bangladec sorkare tarare dibo, bammar hañsé, bou fuaindor hañsé ai faribo, abar Arkanolla redi óibo, incállah. Allahumma amin bolen. Hóde huzur, hóde zaito mon accíl ni, fua uggwá dito mon accíl ni, hóde betal. Te betal kiyá giyós goi, tui abar gom manúic. Hóde dóriyore hóde faraibar somot ziyólot diyé. Hóde añí zaileyó, añár fua di feçaileyó ziyólot dibo. Ki dibo? No mato ká? Ziyólot dibo. Ó bái, yián bul dárana. Ziyólore dhorai, marare dhorai. Hóde huzur, hédin uggwá cóhid ói giyói. Ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Hóde hédin uggwá hazi giyói. Doijjar maze uggwá bóle mori giyói, mosjidot no cóhid óiye de. Ki óiye de? Cóhid óiye de. Hóde uggwá mori giyói goi, íbar nam Kobir Ahmod. Cóhid fua íba átiyar solai de fua. Fua íba átiyar solai de ham goijjé de fua. Bout din fore aiyóre maa baf bou fuain saibálla cóhid óiye. Hóde huzur, hétolla añí no zaidde. Ó bái, tui óilde cubidabas. Tui mujahed no, mujahed no. Tuittú jihadot zan foribó, tui fiça hábi. Tor Allah kobul no goribó. Kiyá? Jihad goríbar somot sairgán táa foribó hoiyí, hér bútore ziyól asé. Ki asé? Ziyól asé. Ó bái, zin Arkanottú faraibar somot 18 zon fuain, zin ehón ziyólor maze golaiyé, ítarar Allah kobul goijjé, alhamdulillah. taráttu Rosulor sunnot zinda óiye. Taráttu etodin baade ze fuaindóre Arkanottú fara baiccómma dóri ehón Bangla sorkaror átot asé, taráttu sunnot zinda óiye, tará mujahid diyan, sóiyi document, sót proman 100%, Allah mujahid hísabe kobul goijjé dé, honó sonde nái. Alhamdulillah bole. Tará hoi faribó dé añára mujahid. Kiyá? Allar Rosul fiça háiye, tará yó fiça háiye. Allar Rosul tir háiye, tará yó fiça háiye re, Mogor fiça háiye, gañta háiye, guli háiye. Duniyar ek. Dui nombor de, Allar Rosul waiccá táikke, waiccá táikke jihador moidan no sáre, dawot no sáre, ziín Arkanor mazé asé, ziín aiyóre ziyarot goijjé, tará yó fiça hónor karone, waiccá tákor karone, at baba hái, duñr din no háile, duñr zanai, ek din háile, ar din nái, hosu hák hái, ikká hái, ukká hái, lota fata hái, hén goríyore mujahid zun asé iíne, héçe thík moto háni háni fare. Dui din uddá waiccá táikke, fuaindór cehera no dehó tuáñra. Ziín ziyarot goijjé, eén fuain siyon siyon ói giyói. Karon, waiccár karone, Allar Rosul ó Mokka loiyé dé, Islam zinda goijjé dé, Baitullah abar hári loiyé dé, jihador moidanot waiccá táki, fattór bani, tarfore jihad finno dé, yar fore yó fiça hái baade yó jihad eri no dé górot accíl. Subhanallah bolen. Hítara howan goijjá, ek lombor mazé Arkanor zominor mazé de fiça háiye. Dui lombor mazé waiccá táikke. Dui lombor kite? Waiccá táikke, Mog zalemor fiça háiye, waiccá táikke. Tin lombor mazé tará hijrot goijjá. Sair lombor mazé aibar cómot ziyarot goijjá. Yá hoçé goijjá? Sorkar átot ziyarot. Taráttu beggín zinda óiye Rosulor sunnot. Hóde huzur Rosul waiccá táikke funni. Hóde huzur Rosul fiça háiye funni, Rosul dat zaijje funni, tir háiye funni, luwar zara matát goille funni, Rosul fattór bainne funni, Rosul jihador moidanot fiça háiye funni, hóde huzur Rosul hijrot goitte funni, Rosul ziyól háitte né, Rosul, Allar Rosul, Mokkar zominot Allar Rosul ziyól gaga no háçe, Amma jan Hodijatul Kubra rodiyallahu anha, Rosulor hoillar boru bibi, Hodija rodiyallahu anha, foila bibi, Rosulor bibi yó ekku fuare ziyól háitte 3 bosór, ziyar nam Ciyab Abu Taleb. Abu Talebor mazé hobor háitte, Ciyab Abu Taleb, ze zagar mazé Allar Rosul 3 bosór ziyól háitte, ziyólor bútore fet bóri hána no há, mufassirun ókkole lekédde, bordac gorí no fari, gasór lota fata háiye. Fuare bibi yó ziyól háitte, Rosul yó ziyól háitte, sáhaba keram ó ziyól háitte. 3 bosór Rosul ziyól háitte, ziyól háitte, fiça yó háiye, hijrot goijjé, waiccá táikke, edukkún gorí baade Mokka hári loiye. Alhamdulillah bolen. Hé hísabe ziyól háça hontú aiccé? Rosulor héntun. Hontú aiccé? Rosulor héntun. Hóde huzur bana hóde hóde beggíne thana thani dedde mobailot sai. Hé mobailot sai, Rohingya musolman. Tor bútore zodi muhábbot asé dóre, tor bútore zodi Islamor muhábbot, Arkanor muhábbot, mujahedor muhábbot, zominor muhábbot, Busidor, Asidor, Mongdur muhábbot, zominor muhábbot asé dóre, Islamor kolimawalar muhábbot asé dóre, híte ze guruf boggo ziyólot toijje dekíyore, fuaiba Arkanot jihad goitto giyé, e fuaiba ziyólot toijje, faille afsus gor, fuaiballa namazor dua gor. Héçe sai saiyóre, táchara, ó bái, Kualfara bái, táchara faribi de, kintu Arkanot zaiyóre ziyól hári no faribi, fiça yó hári faribi, waiccá yó hári faribi. Arkanot zai ze waiccá táki faijje, ze fiça hái faijje, Mog bagir fiça háiye, waiccá táikke, héntu abar border korosor ziyól hári faijje, ehóno ziyólot tare mujahid asé, Allah kobul goijje, híte zodi Arkanot zai no fare, híte abar cóhid ói no fare, tare kiyamotor maçor mazé mujahid hísabe Allah tulibo. Subhanallah bolen. Allahumma amin bolen. Beggín hon Allahumma amin. Te mujahed, hétolla bana ziyól háça, ziyól háça bana, e mujahed zun ehón háitte, tará no. Mujahedottú ziyól háça fore, document Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé ziyól háitte, 3 bosór bibi yó fuare háitte, yar fore sáhaba keram ziyól háitte, yar fore zedún tabiin ól ziyól háitte, taba tabiin ziyól háitte, aimmaye mujtahidin, zin boro boro sarigwá imam, Imam Abu Hanifa rahmatullah, Imamul Azam ziyól háitte, Imam Malik rahmatullah alai ziyól háitte, Imam Shafi rahmatullah alai ziyól háitte, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alai, fottek boro boro imam ziyól háitte, yar fore héntu aite aite akaber ókkol, Diyobonor ustad, fura duniyare zara elomor bahar, zentu elom cíkaiye, zin fura elomor bahar, Allar woli, zinor kitab añárattu fora forer, Diyobonor ustad Hozorot Moulana Kasem Nanutwi rahmatullah alai, Diyobonor bani, ziyól háitte, Islamor karone, jihador karone, Diyobon basaibar karone, din basaibar karone, Islam zinda goríbar karone ziyól háitte. Yar fore zai Mahmudul Hasan Diyobondi rahmatullah alai ziyól háitte. Yar fore zai Husen Ahmad Modoni rahmatullah alai ziyól háitte Islamor karone, Kuranor karone. Cáh Ataullah Muhaddis Dehlavi, Ataullah Buhári sáb rahmatullah alai ziyól háitte. Cáh Ataullah, Cáh Abdul Aziz Muhaddis Dehlavi rahmatullah alai, boro ustador ustad, ziyól háitte. Acraf Ali Thanvi rahmatullah alai ziyól háitte. Rocid Ahmad Gonguhi rahmatullah alai ziyól háitte. Boro boro akaber zedún accíl ustad ól, fottí ekzon ziyól háitte. Zedún boro boro ustad, yar fore ai Bangladecor gótona, Bangladecor zedún boro boro alem asé, ziín onorá sókore deikkó, zibá fura Bangladecor alemor ciyarmen, elomor ciyarmen, Cáh Allama Cófi sáb rahmatullah alai, Háñthazarir boro buzurgo, híbaye ziyól háitte, Junaid Bahabalnogori rahmatullah alai, Arkanor házar muhaddesor ustad, házar muhaddes, Cáikul Hadisor ustad, házar Bangladecor ustad, fura duniyar ustador ustad, zibá Allama Cófi rahmatullah alai, Junaid Bahabalnogori rahmatullah alai ziyól háitte, híba guná goijjé? Fura zibon háyat hadisot thára félaiye, ziíne neçi tákile soppor, engori sók fagaliye boiçát Rosulore deké, subhanallah. Tará ziyól háitte, yar fore bottoman asé de, siniba de ítara, ehón zai sai fariba, zibá Mamunul Hók sáb, Bagorbar Cábak, Bangladecor Cáikul Hadis, Ibnu Cáikul Hadis, nize Cáikul Hadis, fua, bafo Cáikul Hadis, zibá Mamunul Hók hoilé onorá sino, Bangladecor ekzon baf, zara waz loi tottora, Mamunul Hók sáb ziyól háitte, zibá Hasan Jamil, Mufti Hasan Jamil sáb, damat barkatum, ziyól háitte, Háled Saifullah Ayyubi sáb ziyól háitte, Cekawat Husen Razi mufti ziyól háitte, mufti sáb, muibe mufti ziyól háitte, yar fore Mufti Harun Ezahar sáb ziyól háitte, Mufti Josimuddin Rahmani ziyól háitte, Bangladecor boro alem mufti areggúa Rofikul Islam Modoni, gura uggúa nái? Ziyól háitte, zedún Bangladecor boro boro alem, beggín ziyól háçiyóre aníl de. Kessú ziyólot, kessú ziyólot entekal ói giyói, kessú ziyól háitte. Te tará ziyól kiyá háitte? Tará ziyól kiyá, tará guná goijjé de? No, Islamor ze ham goríbo, imanor ham goríbo, Kuranor ham goríbo, Kuran basaibálla, din basaibálla, dec basaibálla, ar zonore basaibálla, Kuranore zinda raibálla, Kurani hókumot banaibálla, ze ham goríbo, tar fúañre fiçaiye aibó, korostare aibó, toluware aibó, fáñci aibó, ziyóle aibó, noóile jihad noóibo. Kiyá? Ham yián hontú aiccé? Dahá di de dokument. Ehón hoiyé din dahá no di. Ekbar Rosulottú loiyóre Bangladec foijjonto aiccé. Arkanor boro boro ustade ziyól háitte. Soidul Alom Armani sáb, ziyát ehón asé. Híbayó ziyól háitte, híbayó hijrot goijjé. Zibá elomor bahár. Hanif sáb huzur rahmatullah alaihi, añí Buhári awal foijjí. Allah huzurore jonnot dan gorouk. Allahumma amin. Huzuró ziyól háitte. Bout decor mazé boro boro alem, boro boro ustad ól, onorá itihasot beggíne ziyól háitte, zedún boro boro lidar, mastor ól, mastor ó ziyól háitte, Islamolla. Zedún boro boro akaber ókkol asé, beggín ki háitte? Beggín ziyól háitte. Honnán tulí aiccé? Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosul hoódde añí ziyól háitti, kiyólla? Islamor karone. Añár sáhaba ziyól háitte, Islamor karone. Añár bibi ziyól háitte Islamor karone. Boro boro imam ókkol ziyól háitte, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi loi Islamor karone, Diyobonor ustad Islamor karone, imanor karone, Bangladecor ustad imanor karone, Pakistan, Afganistanor ustad imanor karone, 20 bosór lagatar fiça háiye, ho bosór? 20 bosór, 20 bosór lagatar fiça háiye, cóhid óiye, ziyólot diye, 20 bosór fiça hái, ziyól hái, fáñci hái, tarfore hoiyé de, "Arkan sarbo na, Arkan hamara hai, kobhi chhudunga nahi." Agor mare, ziyól bede, ziyól medal de, guli cala de, hún cala de, fáñci me utha de. Agar ek bhi hun ka katra baki rahe, ekdom baki rahe, uggwá niyat zodi baki tha, agar sine mein jaan rahe, Afghanistan mein agar ek kalima wala baki rahe, tab bhi Afghanistan nahi chhodunga, Afghanistan hamara hai. Subhanallah bolen. 20 bosór fiça hái cóhid ói, ziyól háçi baade, cóhid uggún háçi baade hoódde, Afghanistan kabhi nahi chhodunga, agar ek bhi iman wala zinda ho. Allah tarár ze mehénnotor karone 20 bosór saiyé Allah. Allah hoódde ebar zuddó gorá no foribó ni? Zuddó goríbolla ki ki anní? Tuáñrattú nái de ín lo. Subhanallah no hoiba? Ebbere zañl furan accíl uddá faiyé bóli. Hono faiyé? Afganistanot. Zañl furan accíl, mal óite, helikoptar óite. Allah sailé. Hoódde huzur Mog bagi bóle mal ainné. Toré hone hoiyé tui Mog bagi, tui Monaingar hozon niki? Tui hóbor ka fos? Hoódde huzur, no, maze maze ekkán hotá, hotá hoile háli zamela no goris. Hoódde Mog bagi bóle mal beci ainné, hoódde bum ainné, drum ainné, ene faille dua gor, aró zon ane. Mog bagi mal ze aró hédun ane. Hoódde hédun óile ki óibo? Islamolla laf óibo, musolmanolla laf óibo. Kiyá? Eçé hodún mujahid asé dua, tará thaime thaime hát di za. Mal yián faitam a. Allah hoódde amol gor. Ki gor? Amol gor. Allah hoódde osubida nai. Atiyar bóle accíl, giyé de bóle 18 zon. Hoódde huzur, añárattú atiyar accíl 11 zon. Tuni eçé ar sát zone añára illa harahari de. Ki de? Harahari de. Harahari diye de deki. Uitará hoódde tuáñra atiyar no dile añára gas loi banaiyum. Hé bóle gas loi banaiyum buli tará. Gas loi banai háli no fúçe diri. Asar gasor gula diyóre no fúça, hoggúa fúça de buli. Allah hoódde asar gas loi fúça no foribó, no foribó, tui mujahed diyan hoódde, tor hañda deki, sokor faní deki, zikir deki, nola aibo, nola aibo, nola aibo. Mog bagi hoçá gottú nicá har, lati mari harilo. Lati mari? Hoódde huzur, foila añára 19 zonottú accíl 11 mane, yá hoódde 32 óiye. Hoódde hone di feçáiye, honikka no di feçáiye, itarattú loiye de. Hontarattú? Namatoka. Héçe beci atiyar zun mujahede sala, tuáñra di feçáiye de ni? Namatoka. Sim card de. Há? Hone diya? Hone di feçáiye? Añí di feçáiye de. Lagai de ógone de, CIC sar hoiye na binna de. Osubida ki? Ziyól ki ga ga tará labainne de na ziyól hana? Islamot ma beggín asé. Islamot beggín asé. Hoódde moulovi manúic ziyólot toijja beggín no suraiba, saite uddá no deba, faile bodduwa gori beçe more fan. Kiyá? Islamot ziyól asé né nai? Namate. Asé né nai? Toi boro boro alem, buzurgo beggín ziyól haçi faille, añára haçi no fari? Islamot bana jihad gora yián ekkán no, ziyól haçaiyo jihad. Mehénnot goraiyó jihad, boyan goraiyó jihad, hók hotá jihad, hók hotá jihad. Yíaiyó zun asé, zedún tábo de goi Mog bagittú mone hoilé 35,000 atiyar dók, drum bum beggín tábo dók, beimanottú za tábo dók, zodi imandar mehénnot gore, zar hók olla te mehénnot gore, Allah hoódde tuáñrattú atiyar kina no foribó, kiccú gora no foribó. Atiyar kemfottú di feçáiye de no, raconottú diye de no, sim kardottú diye de no, hontú diye, hélla gori Allah di feçáiye de. Subhanallah bolo. En gori dol diri atiyar. Helmet atiyar, Allah hoódde añí di fari. Allah hoódde añí di fari, hontú diye tui nisab gori no faribi. Jongo Bodor mazé tor atiyar nai. Ancto zonottú asé de 313 zonot, gura asé hoggúa. Uitar 1000 foijjonto kafer, Abu Jehelor gucthí. Etare edúkkun, añára edún. Mal edún, hoçé fabi? Allah hoódde, tor ham edún sinta no goris. Tor ham, moidanolla, mehénnot cúru gor, añári nai fathai. Subhanallah bolo. Cúru goijjé, Allah asmanottú ferista fathai, modot goijjé, fiça hái duñr diyé, Allah uitarare bizoy dan goijjé, azadi diyé. Alhamdulillah bolen. Toi hoódde huzur itara edúkkun Jordanor mazé zuddó goijjé, Mutar zuddó. Híbar mazé 2 lak foijjonto Ruman sóinno, Itali. Ruman sóinno kafer 2 lak, sáhaba keram 3000. Ho házar? 3000. Kintu fissá no aiyé, añárar ham jihad gora, añárar ham jihad gora. E 3000 sáhaba, hér bútore Zaid bin Hares rodiyallahu anhu, Jafar bin Abu Taleb rodiyallahu anhu, Abdullah bin Rawaha rodiyallahu anhu, tará tin zonor komandar diyé, ekzon cóhid óile arekzon, ekzon cóhid óile arekzon, híba cóhid óile bouta tará táibo, tin zon óile tuáñra foramorco gorí banaiba. Tin zon cóhid ói giyói, lasottún faisala gorí banaiyé Háled bin Olid rodiyallahu anhu. Háledor átot tolowar aiccé. Ai baade en babe zuddó, Háled bin Olid rodiyallahu anhu ekku zuddó gorar 2 lak kafer, kessú dai ói, kessú duniyattún jahannamot di feçai, Jordanot bouta gari diyé, Jordan hamara hai. Subhanallah bolen. Híbar hoóde imandar, híbar hoóde ki? Imandar, e iman hoóde inore, "Aminu kama amanan nas." E bafe iman an, ze bafe sáhaba keram iman annil, ze bafe sáhaba keram iman ani. Ekzon maiyafua jihador moidanot duñr diyé. Hoçé? Jihador moidanot zar, zuddór moidanot, yá zuddó gorí aizar goi sáhaba keram. Sáhaba keram zuddó céc gorí aiyér, uggúa maiyafua duñrer mumikká. Ó maiyafua, tui hoçé zor? Hoóde jihador moidanot. Kiyólla zor? Hoóde zano foribó, tor zamaire cóhid gorí felaiyé. Hétun ammáde abar duñr, ar hoddúr zai hoóde, ó maiyafua, zano foribó, tor báiyoré cóhid gorí felaiyé. Ar hoddúr giyé zano foribó, tor fuaré cóhid gorí felaiyé. Ar hoddúr giyé zano foribó, tor babaré cóhid goijjé. Subhanallah bolen. Ek górot hozon ói giyé? Nizor zamai, nizor fua, nizor bái, nizor baf. Yar tor afon asé na? Sair zon uggúa maiyafuar zamai, fua, bái, baba, sair zon cóhid ói giyói, cóhid ói giyói. Tarfore muúmikká zar, ó maiyafua, tor bái, tor fua, tor baba, tor zamai, sairó zon cóhid ói giyói, tottú ar tuaito zan foribó no foribó, tor sairó zon cóhid ói giyói jihador moidanot. Hétunor mazé maiyafua hoódde, añár baba cóhid óiye, bái cóhid óiye, fua, zamai, osubida nái, Rosul ziyata asé né? Allahu Akbar. Ke de? Rosul zibota asé né? Kiyá? Añí fúinni de Rosul naki cóhid ói giyói. Hanor mazé awaz aijjé, ítara hoódde Rosul zibota asé. Kafer ókkole misá hotá hoiyé de, Rosulore cóhid gorí no fare, fisóttu aiyér. Maiyafua duñri za har dekíya. Hoddúr zai, Rosulore dekí baade hoódde, "Alhamdulillah, ó Rosul, baba giyói osubida nái, bái giyói, fua giyói, zamai giyói, no laibo, no laibo, Rosul ziyata asé, alhamdulillah, añí sair cóhidor sombol." Hozon? Ek lombor cóhidor bibi, dui lombor cóhidor ma, tin lombor cóhidor boin, sair lombor cóhidor zi. Añí sairgán digiri asé attún. Kiyamotor maçot zodi Allah añáre hoó, "اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا." Hísab de, tor kitab for, hísab de. Zodi Allah añáttu hísab lo, hísab fore, añár fua, feçor fua, tor rastar mazé cóhid goráiyi. Añár zamai gura hale, zamai lage de ottót cóhid goráiyi. Añár baf lon no fai, cóhid goráiyi. Añár bái lon no fai, sair zon cóhid goráiyore añí ekzon accílam de. Añáre inor bodola de. Allah hoódde sair zon cóhidor ki asé attún? Digiri asé. Ekka ekka kual bála naki beci? Hé? Toi, tarar hoódde imandar. Hétolla hoódde Allah, "آمنوا كما آمن الناس." Ó kolimawala bái boin, ebafe iman an, zebafe sahaba keram iman annil, sahaba keram iman annil, ebafe iman an, zebafe sahaba keram iman annil. Sahaba keram házar házar cóhid óiye, kintu tarattú bou fuain nái. Hozorot Hanzala roziyallahu anhu, Hozorot Musab bin Umair roziyallahu anhu, Hozorot Jafar roziyallahu anhu, Hozorot Abdullah bin Rawaha roziyallahu anhu, Hozorot Zaid roziyallahu anhu, Hozorot Harisa roziyallahu anhu, Hozorot Hanzala roziyallahu anhu, Hozorot Yasir roziyallahu anhu, Hozorot Sumaiya roziyallahu anha, Hozorot Amr bin Jumuh roziyallahu anhu, Hozorot Hubaib roziyallahu anhu, Hozorot Yasir roziyallahu anhu, sahaba keram, in beggín cóhid óiye, Rosulor holizar tukura saza, Hozorot Hamza roziyallahu anhu, Hozorot Amirul Muminin Umar roziyallahu anhu, Hozorot Ali roziyallahu anhu, Hozorot Usman roziyallahu anhu, ajmain, sahaba keram in beggín cóhid óiye de, mirasolla no, bouwalla no, fuaindolla no, haça hono sombotolla no, netagirilla no, ek lombor Islam kayem goríbolla, beimanor gulamittú tolottún basiyóre azadi loibolla, dui lombor nizor zomin nagi haça dec Mokka hári loibolla. Subhanallah bolo. E silsilalla házar sahaba cóhid óiye, tara cóhid ónor karone, tara rokto donor karone, aziya tara cóhid óiye de tolla, rokto diye de tolla, Mokkar zomin azad óiye, baf cóhid óiye, fuaye hoódde Mokka amar. Zamai cóhid óiye, bouwe hoódde Mokka bái zamair karone. Baba, fuainde hoódde Mokka bái bammar karone. Yaiyo, ó kolimawala bái, ó Ruáingga bái, ó Ruáingga maa boin, zarattú zamai asé, osubida nai. Zarattú zamai asé, osubida nai. Fua asé, osubida nai. Kintu beggínottú asé, asé nai? Bái asé, nai? Beggínottú asé. Abar añára zodi sibi dóri boi tái, kintu telfalor tole beci din tái no faribá, no faribá, no faribá. Hoódde huzur, añára racon dibo bondo no goribo hoiya. Sim kard táibo, gesor ofis táibo, sabonor ofis, datar ofis. Hoódde huzur, hospital táibo no táibo? Hoódde táibo. Hoódde beggín thík asé huzur, bañcor ofis asé, beggín asé. Ó kolimawala bái, ho bosór óiye? 9 bosór. Hoódde huzur, añárar datar ofis asé, sim kardor ofis asé, thaingir ofis asé, háiddor ofis asé, hospital asé, añárar fahárari zari der, ere dhein der, letrin der, rasta der, añárattú biya betel óile saita aiyér, ocúk óile, dhelibari óile, embulans di feça, ki di feça? Namaz deka, onora hotá buzó no de, ki di feça? Embulans di feça. Hoódde huzur, embulans di feça. Hoódde beggín asé. Hoódde alhamdulillah. Ítara ki hoó? Hoódde onorattú sinta gorá no foribo. Onora beggín faiba, beggín faiba. Sinta gorá no foribo. Beggín faiba. Añára acá gorí né, ho bosór dibo? Namaz deka. Ho bosór dibo? ADR card diye? ID card diye? Hé? Bangladecor ID diye? Voter ID no de. Añára de inor acále boi táikki, ho percent biccác goró, datar ofis bondo ói no fare? Sim cardor ofis, háiddor ofis bondo gorí no fare? Sabonor ofis bondo gorí no fare? No mato ká, gesor ofis, ges diya bondo gorí no fare? Keéngorí fare? Ekkán hísab gorí so, Saudi Arobot, Mokkar zominot, aññí uddá óibar age giyé de. Ziíne héçe zai biya gorí, nati futi cúti táikke giyé de, 50-60 bosór age zai, ziíne bilding goijjé 10 tala, fañs tala, ziíne nagorik ói giyói, ki Saudi naki Ruáingga, onno fa, héilla gorí zaiyóre, gorí baade, nizossó gari, nizossó zaga, nizossó sombot, nizossó market. Fusár loile hítara Saudi, héilla ói giyói. Kintu lastottú de 50 bosór fore lati mari hoódde, tuáñra ajnobi, Ruáingga, baire óintun. Bilding bañdíye, no de. Onora Saudi Arob no zano? Kiyó nai ekana buijjó tuáñrattú? Ki bañdíye? Bilding bañdíye, hoçé tákiyum, zeçé táki de tuáñra bacá. Zere Bormat zagói, noóile u fotót tak. Hoçé ói giyói? Bilding ói giyói, gari ói giyói, zaga giyói, kath ói giyói, foto fote. Ó bái, Malaysiar uzu so. Fún goré ehón, ehóno forbaci fuain seton asé. Fún goré añár loi, bout fuaine fún goré, zuhazuk goré. Huzur, jumar namaz górot foille óibo né? Toi kiyá? Mosjidot kiyá no zor? Fulice dóre. No zaito mana goijjé, óibo fori fela. Kibábe foribi? Juma loi no faile zuror namaz foribi. Toi yaiyo, yián buzaite saidde, bazi ól, Malaysia, bout bosóre bilding goijjé, gari zuraiye, biça zuraiye, sombot zuraiye, mone goijjíl de, Malaysiattú zano foribo, yián añára decót giyói, añára cánti faiyum. Óde óde 40 bosór, 30-50 bosór boro hoódde, tuáñra Ruáingga, tuáñra bacá, tuáñra dec no, hénkoi fotóttu dóijje, kath faiye, hári loi félaiye, kath sáraiyó, fiça di ziyól golaiye, kath olaré diye, kath sáraiyó, diye, hamottú dóijje, lukai táker, zoñlottú dóijje, lasottú dóri dóri hoçé diye, ziyólot gola di, yar fore tarár bou fuain zeçé táke, górot zai, adá raitta, goliyoré kolát dóri, théngot dóri, hanot dóriyoré, bussa gañththí só, niyalai, añára hoçé zaiyum, dinot zaiyum, cómot do, cómot nai, raitta niyalai, garir rastar mazé zai tiya gorí di. Rasta rasta hañder. No fúno? Malaysia, góttu niyalai di, hoódde añárattú kath asé, kath nai, tuáñra Ruáingga. Tuáñra ki? Tuáñrar kath no solibo, tuáñra bacá. Hénkoi, Malaysiat ocánti, Saudi Arobot ocánti, Amerika, Kanada, Australia, zeçé zaiba za, ocánti asé né nai? Ocánti asé né nai? Hé hísabe bái, ze decót zaiyum, zaiyum, ze decót zaiyum, kintu honó decót Ruáinggar cánti nai, nai, nai. Honó decót ki nai? Ruáinggar cánti nai. Ekmatro yaiyo Bangladecót, ó Bangladecót, zara Ruáingga báiyain, kolimawala bái, kolimawala, onoráre hoóir, onorá thaime thaime hodún eçé 5 August falon goré, no goré? 25 August. Héçe zai maçor mazé goró, tuáñra mutamuti ziyán añáráre hoctó diyé, jinis ek goijjé yián tuli dórat diri, alhamdulillah. Yián bála, kintu héçe zaiyóre añára bisar sair, hone no hoór? Hé? Homoto 50,000 óre óibo, maçor mazé gó no lame. 25 August, 5 August or mazé no lame, lame, elle thaime thaime hodún lame, lamiyóre, lal hani bani, hala hani bani, kolimawala eçé fotaka baniyóre, bouta bani, lamiyóre eçé ki hoó, héçe boyan de, añárar bisar gán ót gorí do, hare hoódde, dulabáiyore? Hone gorí dibo de bisar? Tiyaire hone ezzon? Aññí saiyum, zettór digiri lobók goi, hone gorí dibo? Añárar bisar gán, onorá duniyaittú sai, duniyai fori no aile, hore sadde. Duniyaittú sodde ho bosóre? Hé? Duniyai gorí dibo? Hone gorí dibo? Hé? Añára de thaime thaime hoór ocubida nai. Ó, kualor mazé thai banoiya bái. Lal hali banoiya bái. Kolima banoiya bái. Ruáingga bouta diyóre banoiya bái. Onoráre hoóidde, sada hoor finiyóre, fen finiyóre, añára zodi eçe dhak mariyóre, duniyaittú bisar sai, zibonó bisar no fabi, bizi faribi de, dhak mari faribi de, zine moidanot lamiyóre añára thaime thaime uzor di, sillai, nare takbir fori, añára zine uzor diyóre añára de bisar gán gorí do, ze hoór, hé hotá gún zun hoór, hín beggín zodi Arkanolla bair ó. Dai uggúa zodi Arkanolla bair ó, Mog bagi faní háibar cómot no faibo. Faní háibar, hozor mari faribo, hozonor mari faribo. Hétolla añárar ham eçé bisar sór no, añárar ham honíkkare buzór no, añárar Bangladecót loi no dibo, cótti ar nai. Loi di no faribo, buzá fariyum de. Hono Amerika, hono London, hono dece dec loi no dibo, no dibo, no dibo, no dibo, 100%. Hóde huzur ki gorí loiyum? Honíkkáre buzáibar, dhak mari mari maçót lamiyóre, añára honíkkáre zodi engorí hát tuli tuli, engorí lekíyore habos dahái, noóibo, noóibo. Kintu ekkán óibo, yián óilde nizor rokto dibolla, nizor rokto di, húndiyore Arkanor zominot zai, jan mal don baade honó ar rasta nái, jihad baade nizor zominot zaiyóre zodi jihad gore, rokto de, yián sára arekkán no faibo, no faibo, no faibo. Zodi faito Bangladec etoddin foijjonto fiça há no foitto, Pakistan loi zuddó gora no foitto. Zodi faito Afganistan 20 bosór há no foitto. Zodi faito héndilla Siriyattú fiça há no foitto. Zodi faito Folostin aziya 500 bosór óiye, ehóno fiça hát asé. Folostinor sairó dháke musolman. Folostinot añára to Mogor decót accílam de, añára sairó dháke musolman nái, Indiyayo musolman no, ó dháke musolman no, e dháke musolman rastro. Añára sairó dháke honó musolman rastro nái, añára ekkán gunsi zaga. Folostinor sairó dháke musolman, Katar, Yomon, Oman, Misor, Saudi Arob, Lebanon, sairó dháke musolman. Tarfore engorí baijjadde, raite dine bum mariyóre, óttu misail mari, nosto nabud gorí házar házar, hoçé faní, hoçé hána, bizat, engorí guzoredde. Musolman rastro, sai táikke tarálla fen no forer. Dui lombor mazé Iran, bout gura bosór faraiyé, Iranoré engorí maredde, Irane dhak marer, ó musolman báiyain ól, añáráre saáijjo goró, honó dec no mate, nizam mari táikke, tarfore Irane hoódde, zottún foijjonto niyas asé, zottún foijjonto uggúa gulir dana asé, ottún foijjonto añára Amerikar loi honó beiman loi noto cíkar no goríyum, selendar no óiyum, zottún foran asé, kolima asé dóre, uggúa gulir dana asé dóre, dorfare saiyum, Iranor zomin háito no diyum. Subhanallah bolen. Yaiyo, bazi ól, tarár dóil, Iranor dóil dece zodi eto dec musolmanor uzu acá no gorí, honíkkar zane Folostinor fiçedde, fiç di táikke, añárar iyó, añárar saibo? No mato ká? Edún inore, Folostin Mosjide Aksa, Allar Baitullah re, dui lombor mazé Iranore engorí maredde, dhak maredde, honó dec no mate, añárar Ruáingga zodi elóti, 30 bosór zodi añáre buzái, 9 bosór óiye, aró 9 bosór zodi buzái, honíkka no matibo, nuaibó, hóde huzur ki goittám? Tel falottú zodi niyolibálla azzu lage, e ziyól hánattú zodi niyola fore, ei, ere beci din tar iman basaibar rasta nái, e beimanor falanottún, hóde huzur añáre racon detto, hóde osubida ki? Racon iín hái hái, ere yunju ókkole, beiman ókkole, racon dedde raikké de kiyólla ói fare né? Far ór kura bana feledde. Kiyór kura? Iín deci kurar só. Ki kura bana feledde? Deci kurar sóre faror kura. Fua uggúa zibá uçánot duñri, bilor mazé duñriyóre, rastagát duñri, dóro, fua íba dóro táke. Háñsura cíkana fore, íta háñsuri fare. Zibá bildingor bútore táke, híte duñri uddá no zane. Hí duñri no zane, uñti foribó, céçottú lage, hí faror kurar dóil. Geramor fuain edde, thonor fuain loi saiyó. Thonor fuain, betele hái mele naddi fore. Buijjó né? Toi yaiyo, yaiyo faror kura boni zaiba goi de. Ó bazi ól, hé hísabe raconor acá bad do. Sim kador acá bad do. Ar zone dec loi dibo bad do. Foror acá bad do. إلا تنصروه فقد نصره الله. Allah hoódde, ó Ruáingga tuáñra no zaliyo, añí honó decottú mujahid fathaiyum. Battún Allah subhanahu wa taala añáráre nizor deccán nize loibolla, hás gorí Malaysia zedún forbaci, bair decot forbaci, añí onoráre abedon zanai, onurud gorí, tuáñrar théngot dóri massai, zará faro, tará aizó goi, nizor decot zaibolla. Ó forbaci báiyain ól, boinain ól, dui lombor mazé zará aini faro, tará Arkanolla jane male saáijjo goró. Añára zeçé eçé así, zeddúr fari eddúr, mal, jan dibolla toiyari óum, toó no faille, nizor fuzzi dibolla toiyari óum, zama dibolla, toó no faille, zará no fari, tará guná dilet gorí, aijja óite mobailor guná, gibotor guná, zulumor guná, harami gunáre dilet gorí di, faille zaiyum, no faille, zará zar tarálla dua goríyum, hás gorí Iran, Folostin, Arkanor zominolla dua goríyum. Allah fottek zonoré nizor dec, nizor